294 Maksim Solotarjov , 296 Renata Hatšaturian . aga meil on nüüd peale läinud . Mark Keerand siis oma saaviga . ja Mark Keerand on siin varem ka sõitnud päris mitmel aastal , esimest korda juba saab 9000-ga aastal 2008 ja sõitis siis välja 192 kilomeetrit tunnis . tema parim on 221 aastast 2014 , tegi seda Škoda Octavia . 218 sõidab ta nüüd välja , parandab 11 kilomeetrit võrreldes esimese vooruga , nii et kõva parandus talle